こ行きですか Where does this train go? 所要時間は How long does it take? 片道か往復 Single or return? 乗り過ごしました I missed my stop. 歌う英会話 Let's English。 今週は旅行に来ましたということで This week we have come traveling and we're getting on the train。 旅先で電車に乗るというシーンです。文化の知恵袋。 So Ringo Lingo、What are the things to be careful of when you're getting on the train? 海外で電車に乗るときに気をつけることなんでしょうか？ That's a good question. When you're going to the station or getting on a train, you have to be very careful that you're in the right place. So be confident and ask people questions. Don't forget, smile and make eye contact. 笑顔とアイコンタクトを忘れないように話しかけると優しく返してくれるかもしれないね。海外で心配なのは身を守ることだね。What about pickpockets? That's a good question. Be careful in crowded areas. 特に人混みは注意が必要です。Please take good care. 安全に旅をしてくださいね。So Ringo Lingo、海外の電車とかバスでは日本の中とは少しマナーや雰囲気が違うけどどういうところが違うのかな？ Well, that's a good question. For example, sometimes people do talk on their telephones. 電話で話してる人もよく見かけるね。And they do talk loudly. 大声で話してる人も。So maybe a little bit different. 少し日本とは自由度が違うかもしれません。One thing that's the same in 同 any じところは country どんな国でも万 is 国共通の having 部分は good manners. マナーを守ることが大切です。It is very good to say please お and 願いしますとか thank you. ありがとう乗り降りするときに挨拶することは大切ですね。Very good advice, Ringo Lingo. Thank you. You're welcome. 歌う英会話 Let's English. Let's practice some words related to trains. 車掌さん In England, they're called train conductor Train conductor or guard. Guard 改札口 Ticket barrier. Ticket barrier バリアだね Ticket barrier 車両は Carriage. Carriage じゃあ最後に落とし物をしたときは Lost and found. Lost and found Lost はなくす Found は見つかるなくして見つかったもの Lost and found Next week we are shopping 来週は旅先のショッピングがテーマです See you next week I like shopping. Me too Bye. どこ行きですか Where does this train go? 所要時間は How long does it take? 片道か往復 Single or return
過ごしました。I missed my stop